Bersihin sebentar sekalian ya. Bersihin. Ya Allah. Kayak emak deh. Mak, kak mana nih, Mak? Apa mama? Nah. Nah. Ada siapa? Astagfirullahaladzim. Aduh. Neng. Kayak gini. Ya, hidup lampunya gila. Dah. Ini kemarin belum. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ketemu dengan saya Mas Tarki Jaya. Saudara, ini saya lagi menangani ya pasien yang bernama Sulaiman ya. Ya, insya Allah, izin Allah, ridho Allah. Pada bertahap demi bertahap ya, pelan demi perlahan Allah mengangkat penyakitnya sedikit insya Allah tidak bisa dirasakan oleh si pasiennya. Ini lagi terapi energi langsung meminta dari Allah karena barokah daripada yang dia laksanakan, yaitu sholat Senin puasa Senin Kamis itu. Inilah lagi terapi nanti kita akan langsung konsultasi langsung ke beliau ya, perubahan apalagi insya Allah barokah karomahnya di bulan suci Ramadan ini dapat benar-benar kesembuhan kesehatan. Amin. Oke, tutup. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, jangan buka mata dulu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tarik nafas panjang itu. Buang nafas panjang mulut. Oke, buka mata pelan-pelan. Oke, buka mata pelan-pelan. Nah, ini saudara, kita lagi langsung konsultasi ya ke beliau. Pak Sulaiman ya, shopping Pak Sulaiman ya. Pak Sulaiman menderita penyakit batu darah Pak ya? Iya. Batu darah. Udah berapa tahun Pak? Udah lama, 7 tahun. 7 tahun Pak ya. Udah Semangat lah ngomongnya. Iya, udah luar biasa nih semangat. 7 tahun Pak ya. Iya. Udah berapa kemana aja Pak? Iya. Capek Pak ya? Kemana-mana lah. Capek. Jadi insya Allah ini selama ditangani oleh saya ya, Ki Andalus ya, saya serta Ki Andalus, itu perubahannya gimana Bapak rasakan? Udah banyak perubahan. Ya tadinya batuk darah itu setiap hari berapa kali Pak? 5 kali. 5 kali. 5 kali. Ya kalau sekarang Banyak lah perubahannya. ya sekarang batuknya, kering batuk darahnya Kalau keluarnya batu darahnya nggak ada lagi. nggak ada lagi Pak ya. Cuma batuk biasa aja lah. Batuk biasa ya. Insya Allah alhamdulillah. Jadi sekarang tinggal keluar pernapasan Pak. Iya. Pernapasan. Insya Allah tadi saya menutup Ya, masalah nanti jatuh lagi nanti jengornya. paru-paru ya kan, paru. Nah sekarang insya Allah Alah, mana ada hantu. ya, pernapasan. Nah itu ini video nanti akan saya kirim kepada Tokan. Jadi sini Bapak harus sedikit semangat mengikuti bimbingan saya. Tadi kami jumpa hasil. Mana ada hantu. Harapan Bapak apa? Harapan Bapak untuk supaya untuk kesehatan Bapak. Harapan Bapak Harapan itu ya bisa sembuh total. total ya. Nah,
karena saya sekarang bapak rasakan ya bapak rasanya sebesar apa ada bapak udah merasakan seolah ini. Oke, itu saudara-saudara ya, itu tadi dari tanggapan dari Pak Sulaiman ya, yang udah menderita batuk darah ya Pak. Iya. Selama berapa tahun Pak? 7 tahun. 7 tahun. 7 tahun insya Allah sekarang tinggal pernapasan. Mohon juga siapapun anda, dimanapun anda, terus untuk pasien saya ataupun untuk pasien saya, kita sama-sama doanya, sama-sama doanya untuk kesembuhan anda, kesembuhan kita semua, rezeki anda, rezeki kita semua. Ya, mohon ridho berkah karomah dari Allah. Oke, mantap. Sekian dari saya, Mas Nadi Jaya Indonesia. Mantap, mantapnya mana Pak? Mantapnya. Itu siapa nyouting tadi?